dans le désert du Sahara, elle gardait des moutons. Et son rêve à elle, c'était d'apprendre à lire et à écrire comme ses frères et sœurs. Mais elle n'avait pas le droit. Donc, j'ai fait un poème sur elle. Elle était si belle, si gracieuse. Et elle restait des jours entiers comme ça, en plein Sahara. J'avais peur pour elle. Elle m'avait même demandé si j'avais pas un fils, parce qu'elle voulait l'épouser. Elle voulait échapper à son malheur. Je suis Chava. Mon prénom signifie la belle, la gracieuse. Mais la beauté que le ciel m'a donnée m'a dit faire. Mon désir le plus ardent est d'être la lettrée. J'aime me cacher à l'ombre des acacias. J'ai gardé les chèvres tout le jour sur les collines et j'ai couru pieds nus entre les roches noires. Mon foulard s'est déchiré et n'est plus que haillon. J'aurais tant voulu savoir lire et écrire. L'école du Sahara derrière Al-Shiada est trop loin. Mes frères, je demande pardon pour la prononciation, Agerzan, Alès et Yirgis ont appris à lire. Mon père a dit oui. Pour mes sœurs, Benina, Lana et Malaba, et moi, mon père a dit non. Ma mère a pleuré, et moi, j'ai sangloté. Pourtant, certaines filles vont à l'école, ma mère l'a dit. Elles marchent longtemps et péniblement. Des fois, des camions les conduisent et parfois non, car ce ne sont que des filles. Moi, la petite sauvageonne, je conduis mes chèvres noires. Bientôt viendra une caravane école, ma mère l'a dit. Mais je serai déjà trop vieille, je serai déjà mariée, car je suis belle et gracieuse. J'aurais tant voulu savoir lire et écrire. Chez moi, les filles restent sous les tentes noires, sur les tapis près des poteries, apprendre à danser, à chanter, à se faire belle, à faire le thé. Ma mère dit le proverbe du thé du désert. Le premier verre est aussi amer que la vie, le deuxième aussi doux que l'amour, le troisième aussi apaisant que la nuit. Les filles apprennent à servir, à dire oui. Chez moi, les filles apprennent aussi à garder les chèvres. Les garçons se pavanent sur les ânes, sur les mulets et sur les motos bruyantes. Pourtant, j'aime mon Sahara berbère, si vide ici et si plein là-bas. Mais comme j'aurais voulu savoir lire et écrire. Je connais derrière les dunes l'immense Arganeret, les riches palmeraies de Skoura. J'ai marché avec les dromadaires jusqu'aux oasis, jusqu'au Oued, le long des vallées du Drap. Une fois, j'ai vu la Casbah de Timidert avec ses hautes tours, huchée sur la bosse de l'animal du désert. J'ai reconnu les figuiers, les amandiers, les jujubiers, les citronniers, les orangers. J'ai entendu les cris des chameliers qui se répondaient, les cris des aigles chassant les chacals et les outardes, le vombrissement des 4x4 enfouis dans le sable, les rires des touristes courant vers le haut des dunes pour saluer le soleil. Et quand je marche pieds nus, je rencontre le caméléon, le scorpion, mais celui que je préfère, c'est le hérisson du désert, dont les contes disent notre histoire depuis l'arrivée des Berbères. Quelquefois, je vois des fennecs quand la nuit tombe trop rapidement. Parfois, la panique me saisit et je me sens si fragile quand la tempête de sable se lève violente et impitoyable. J'attends qu'elle se calme, puis je compte mes chèvres. Je sais compter, mais je ne sais ni lire ni écrire. Mon désert ici semble si vide et sans couleur. Pourtant, j'y découvre des fleurs ressemblant aux épis de maïs, épis couleur jonquille sortis du sable. Miracle, ce sont les racines des tamaris. Le désert ne se raconte pas, il se vit, dit ma mère. Je voudrais tant apprendre à lire et à écrire. Mais ne le dites pas, mon père, je rêve de cahiers, de livres bien rangés. Mais il est temps que je sorte les chèvres affamées. C'est ma vie, mon Sahara, si vide et si plein. Je suis la belle Chava, la berbère, l'illettrée, qui ne saura jamais lire ni écrire. Je suis la grâce, belle mais vide.